Bonne semaine à toutes et à tous. Voici les titres du journal. 10 lauréats du Centre de formation biblique des laïcs de Tsévié ont reçu leur diplôme samedi dernier. La journée du conte est célébrée ce 20 mars. Les CDQ des quartiers à Diakpo et Bolumodi sont officiellement installés. Merci de nous rejoindre. Bienvenue à tous. Ce samedi 18 mars 2017, les lauréats de la 10e promotion du Centre de formation biblique des laïcs CFBL de Tsévié ont reçu leur diplôme après une formation biblique de 2 ans. Pasteur Edo Justin Adam Lessonou, directeur de la formation des ouvriers pour l'Église des Assemblées de Dieu. Nous sommes là, on a institué cette formation depuis février 1989. Et le but de cette formation, c'est que les ouvriers au sein de l'Église qui n'ont pas reçu une formation appropriée comme les pasteurs dans une école biblique puissent aussi être outillés pour bien servir avec les pasteurs, pour qu'il n'y ait pas de conflit d'autorité, conflit de relations entre les ouvriers et le pasteur qui est le premier administrateur de l'Église. On a la formation dans toutes les grandes villes du Togo, depuis Lomé jusqu'à Dapaong. C'est-à-dire que dans chaque région, il y a l'Église Assemblée de Dieu et les pasteurs qui sont dans la région viennent donner la formation aux membres de l'Église au sein de l'Église même. Parfois, si c'est notre école, ils dispensent les cours dans une école. Si ce n'est pas une école, c'est au sein de l'église. Il y a une soirée où ils font ça. Mais à l'intérieur du pays, c'est dans l'après-midi, le dimanche, ils font 4 heures affilées de cours. Pasteur Edo Justin Adam Lessonou, directeur de la formation des ouvriers pour l'Église des Assemblées de Dieu. Le thème choisi pour cette 10e promotion est les ouvriers de la Pentecôte. Akiti Dotien fait partie des lauréats. Il nous donne les raisons du choix de ce thème à la cérémonie de consécration. La 10e promotion CFBL Centre de Tsévié a choisi le thème Les ouvriers de la Pentecôte pour deux raisons. Premièrement, nous avons vu qu'après l'effusion du Saint-Esprit à Jérusalem, et les apôtres et les disciples sont revêtus de la puissance du Saint-Esprit. Ils ont travaillé de façon extraordinaire pour le Seigneur et ils ont prêché l'évangile tel qu'il est dit qu'il doit aller à Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre, sous la puissance et la direction du Saint-Esprit, ils l'ont accompli. Et ce qui fait que la parole aussi est parvenue à nous. Deuxièmement, nous voulons faire comme eux. Le thème nous est collé. Nous voulons ressembler aux ouvriers de la Pentecôte. Voilà les raisons qui ont motivé la promotion à choisir le thème Les ouvriers de la Pentecôte. À la fin du message de circonstance tiré de 2 Timothée 4, le pasteur Adam Lessonou a demandé aux nouveaux diplômés de travailler aux côtés de leur pasteur. Mon conseil, comme leur thème même a déjà dit, qu'ils sont les ouvriers de la Pentecôte, comme ils l'ont développé, prêché eux-mêmes, il faut qu'ils soient sensibles à la voix du Saint-Esprit. Parce que même ils ont dit dans leur message que c'est le Saint-Esprit qui appelle et c'est le Saint-Esprit qui envoie. Donc quand ils obéissent au Saint-Esprit, partout l'Esprit de Dieu leur demande d'aller, ils doivent aller. Comme Philippe qu'on a vu dans la Bible, ils doivent aller. Dieu a un ministère pour eux et s'ils sont obéissants, ils vont accomplir ce ministère. C'est les conseils que je vais leur donner et surtout qu'ils restent au sein de leur église, aux côtés de leur pasteur. Les pasteurs vont les utiliser pour le ministère pour lequel nous sommes tous appelés et enrôlés. Nous remercions Pasteur Edo Justin Adam Lessonou, directeur de la formation des ouvriers pour l'Église des Assemblées de Dieu. Les lauréats sont enfin prêts pour la moisson de Dieu. Akiti Doche nous livre ses impressions. C'est joie et en même temps mêlé de préoccupation. Et joie parce que 2 ans durant, ce n'était pas facile. Après nos occupations professionnelles, familiales et consacrer du temps pour les études, ce n'est pas une chose aisée. Et par la grâce de Dieu, et nous l'avons accompli. Aujourd'hui, on nous a jugé dignes de recevoir la distinction d'un étudiant qui a accompli le cycle de CFBL. Nous sommes en joie, nous sommes contents. En même temps, préoccupation. Parce que le thème qui a été choisi n'est pas un thème au hasard. Donc c'est un thème où nous devons ressembler à ce qui est dit, les ouvriers de la Pentecôte. Suis-je en mesure de le faire? Vais-je le faire comme j'ai toujours fait? Voilà autant de préoccupations. Moi, je sais une chose. Lorsqu'on se rend disponible au Saint-Esprit, lorsqu'on dit oui, malgré que c'est difficile, le Seigneur même soutient et on accomplira l'œuvre. C'est pourquoi j'ai l'espoir que je vais ressembler à l'ouvrier de la Pentecôte. Rappelons que cette 10e promotion du CFBL compte au total 10 étudiants. La Voix du Zion. Le 20 mars de chaque année, le monde entier célèbre le conte. En cette journée, les conteurs se retrouvent pour fêter à leur façon les plus belles histoires et les livres qui les renferment. Le conte a-t-il de nos jours la même importance que dans les années antérieures? Atidopo Kofi Mario, conteur, promoteur des griots noirs. Le conte a son importance. J'ai coutume de dire que au commencement était l'histoire, au commencement était la parole, comme c'est bien dit dans un livre saint. Donc, quand aujourd'hui nous retournons dans certaines grottes les plus reculées, nous trouvons les fresques qui racontent des histoires. Alors, tout est récit, tout est histoire. Alors, le conte a vraiment sa place aujourd'hui dans nos sociétés parce que nos grands-parents continuent quand même de raconter des histoires, d'éduquer, de communiquer, de se divertir à travers les histoires qu'ils continuent de raconter à leurs enfants, à leurs petits-fils. Donc le conte continue d'exister aujourd'hui. La preuve, il y a beaucoup de festivals de contes au Togo, en Afrique et dans le monde. Lui consacrer une journée mondiale est vraiment capitalissime parce que c'est un art autour duquel on retrouve tous les autres arts. Lorsqu'on est au cinéma, on retrouve du récit. Au théâtre, on raconte une histoire. Même les poètes racontent des histoires. Les chansons racontent des histoires. Même quand nous dansons, nous disons quelque chose à travers les danses. À travers les peintures, nous racontons des histoires. Donc, tous les arts ont quelque chose de conte. C'est pourquoi le conte est tellement capitalissime, est tellement important pour nos sociétés aujourd'hui. La journée mondiale du conte est célébrée par tous les conteurs et par les passionnés de cet art. Depuis 2011, l'ensemble culturel Les Griots Noirs du Togo organise des soirées culturelles à cette occasion pour valoriser le conte. Alors pour la journée mondiale du conte 2017, d'habitude nous organisons des soirées de conte à Kodjo, tantôt au collège Sainte-Fatima ou tantôt à Bologan. Cette année, ça sera organisé à Bologan, autour du feu. Mais nous avons aussi voulu nous retrouver pour en parler sur les médias, spécialement sur Radio Horizon. Cette année, spécialement, nous pensons au climat et à l'environnement. Parce que vous savez, quand on parle du changement climatique, quand on parle de l'augmentation de la température, du mercure, on ne s'en rend pas compte. Et comme nos parents passent par les contes, les histoires, les devinettes, les proverbes, pour raconter des histoires, pour éduquer, nous pensons que nous pouvons passer par le climat, passer par l'environnement, à travers des contes pour que nous puissions prendre soin des éléments qui nous entourent, que nous prenons soin de la gestion de l'eau, nous prenons soin de notre terre, nous prenons soin du feu, nous prenons soin de l'eau. Sinon, c'est les éléments de la nature qui viendront nous raconter leur histoire. Et ça commence. Il y a des inondations partout, la terre tremble au jour le jour, il y a des feux de brousse dans certains pays. Alors, si nous ne faisons pas attention à notre environnement, à notre climat, c'est les éléments de la nature, autrement dit la terre, l'eau, le feu et l'air, qui vont nous montrer que ce ne sont pas nous les hommes qui sommes vraiment les maîtres du monde, mais c'est eux qui sont les maîtres du monde. Et nous voulons dire ça à travers également des contes et à travers cette journée mondiale du conte 2017. Atidopo Kofi Mario, conteur, promoteur des griots noirs. La Voix du Zion. Samedi 18 mars 2017, deux comités de développement de quartier ont reçu leur récépissé attestant leur existence. Il s'agit des comités des quartiers Bolumodi et Adiakpo. Tagba Alassani, président du comité de développement de Bolumodi. Je crois qu'avec ce récépissé, la population de Bolumodi va se redynamiser. La renaissance du quartier, on va repartir avec de nouvelles bases comme le stipule les statuts et les recommandations. Premièrement, à Bolumodi, il faut qu'on se penche d'abord sur la salubrité. Je dis salubrité, il va falloir redéfinir les pistes, les routes. Donc il nous faudra un bon coup de main de la mairie. À la population, Bolumodi, c'est de s'approcher de nous pour qu'on travaille sérieusement. Tagba Alassani, président du comité de développement de Bolumodi. Kwevi Komlan, le président du comité de développement du quartier à Diakpo, est allé dans le même sens que le président du CDQ de Bolumodi. Il a remercié sa population pour la confiance placée en lui et les a conviés à être présents au moment opportun. Les deux cérémonies du 18 mars dernier marquent la fin de la deuxième phase de la séance de redynamisation des comités de développement des quartiers dans la commune de Tsévié. Cette action s'inscrit dans le cadre de l'exécution du plan de développement de la commune. Legba Moni Kodjo, président de la Fédération des CDQ de Tsévié. Le décollage au niveau du développement, ça revient à nous tous. Et j'invite tout à chacun. Après nos prières matinales, il va falloir qu'on essaie de répondre à une question que moi je trouve très primordiale. Qu'est-ce que je dois faire pour que Tsévié puisse redémarrer sur de nouvelles bases sur le plan de développement? Donc il va falloir que, une fois que nous ayons trouvé une réponse à cette question, ça va agir sur nos consciences pour qu'on puisse, tout le monde puisse contribuer au problème de développement de la commune de Tsévié. Donc, j'invite toute la population de la commune de Tsévié à laisser de côté la politique politicienne et voir le développement. Tsévié ne mérite pas ça comme le disent les autres. Tsévié est la ville la plus proche de Lomé. Nous avons du travail, nous avons du boulot, nous avons un défi à relever. Le défi à relever, c'est de changer la position de Tsévié par rapport aux autres villes du territoire togolais. Nous venons d'écouter Legba Moni Kodjo, président de la Fédération des CDQ de Tsévié. Les rencontres ont aussi été l'occasion pour les responsables de la mairie et de la GIZ de sensibiliser les populations de ces quartiers sur les actes d'état civil tels que l'acte de naissance, de mariage et de décès. Aoumé Yao, conseiller technique national sur le programme Bonne gouvernance et décentralisation de la coopération allemande. Nous avons constaté que l'état civil, c'est un domaine très important de la vie d'un citoyen, mais c'est un domaine aussi négligé par les populations. Exemple, les gens viennent déclarer les naissances de leurs enfants, mais ils ne viennent pas retirer les actes établis. Les gens, même après la naissance des enfants, oublient carrément de venir déclarer et après, c'est des problèmes pour les enfants. Donc aujourd'hui, comme nous avons un rendez-vous très important avec la population, sachant très bien que la population va sortir massivement, nous avons profité pour faire passer ce message qui concerne l'acte de naissance, l'acte de mariage et l'acte de décès. L'acte de naissance qui est, selon certains, le premier diplôme de l'enfant, l'acte de mariage qui concerne les parents pour pouvoir régler certaines affaires après leur décès ou consort, et l'acte de décès aussi qui permet de régler aussi au niveau de l'orphelin certains problèmes, au niveau du veuve ou de la veuve qui va rester certains problèmes, et aussi permettre à l'État d'avoir une statistique des décès et sortir les décès des fichiers nationaux. Aoumé Yao, conseiller technique national sur le programme Bonne gouvernance et décentralisation de la coopération allemande. Et c'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. 10 lauréats du Centre de formation biblique des laïcs CFBL de Tsévié ont reçu leur diplôme samedi dernier. La journée du conte est célébrée ce 20 mars. Les CDQ des quartiers à Diakpo et Bolumodi sont officiellement installés. Nous vous quittons avec cette pensée de André Breton. L'homme propose et dispose. Il ne tient qu'à lui de s'appartenir tout entier. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míede gbe na mi eye míede akpe na mi be miegale to dzi na míaƒe wɔnawo. Ke ɣeyiɣia gade be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Ame ɖiʋle si vɛ le wo gblɔm eye Charlotte Fire kple Gaetan Amuzu woe le mɔɖaŋudɔ wɔƒea. Míase nyatakakawo. Adiakpɔ kple bɔlumɔdzikɔwo me sedekuiwo xɔ dzesidedegbalẽ tso dukplɔƒea gbɔ. Mawunyasrɔ̃la wuiɖekɛ aɖewo xɔ ɖaseɖigbalẽ tso CFBL mawunya tutuɖo naƒea gbɔ le Tsévié. Nyɔnuwo ƒe ŋkeke nyuie ɣletia me ɖoɖowo le edzi yim. Aƒenɔ Mensah Kafui ɖo dze le eɖokui ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Adiakpɔ kple bɔlumɔdzi sedekui alo kɔmedunenyohabɔbɔwo xɔ dzesidedegbalẽ tso dukplɔƒea gbɔ. Wɔna sia si va eme nyitsɔ memleɖa ƒe ɣleti etɔ̃ tedoxe ƒe ŋkeke wuienyia gbe dze egɔme tso Adiakpɔ eye wòwu nu le bɔlumɔdzi. Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo, Tsevie kɔmedunenyohabɔbɔwo ƒe zimenɔla ɖe nu me ku ɖe wɔnaa ŋu. Mídi míagblɔ be le Tsevie ƒe ŋgɔgbedede ƒe ɖoɖowo mea, míɖo kpe dzi le ɖoɖowo me be edze be míade dzo míaƒe donenyohabɔbɔ keke me le kɔwo me. Ke tso gamume kekea, egbea ye míle kɔ wuiatɔ̃ lia nu wumea, eva kpɔtɔ kɔ ame 20 eye míawɔ. Ke kɔ ame 20 yiwo ne kpɔtɔa, mídi míagblɔ na wo be ke wo ɖe kpe ɖe mía ŋuti tsi ke mɔ be ne wome gamea va sua, ne míate ŋu de dzo wotsã wobe donenyohabɔbɔ me. Afi yiwo mele kura oa, ne míaɖo donenyohabɔbɔ ƒe nuwo me ƒe nya, míate kpɔ míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nya. Decentralisation ƒe nyawo le fifia, ehiã be míawo ŋutɔ míatsɔ ɖe le míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo me eye ne ame ɖe le afi aɖe va kpe ɖe mía ŋutia, ne wòate yi ŋgɔ. Ta míle yɔyɔ ne Tsevie dukɔwo katã be míatsɔ ɖe le míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nya me tso míaƒe aƒewo me, míaƒe kɔwo me, míaƒe habɔbɔwo me, míaƒe fi yiwo katã míenɔna, míatsɔ ɖe le míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nya me awɔe be ne alɔ do tso afi ɖe va koa, ne enuwo anɔ bɔbɔe ɖe. Míaɖe asi ɖeklemiɖeɖe, mía atrɔ asi ɖe ŋuti ƒosusu be etsɔ kple yi ŋutsua, míatrɔ míaƒe dziwo me, míatrɔ míaƒe nukpɔkpɔwo, mía kple míaƒe asiwo eye míatsɔ de míaƒe Tsevia ƒe ŋgɔgbedede ƒe nya me. Esia nye Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Kadevi Kɔdzo Etse, Ziɔnutomedzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe sedekui ƒe vevienyenye ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na dumeviwo ɖe sedekuiawo ŋu nɔnɔ hena woƒe dua ƒe ŋkɔgbedede. Egbea, ezã le do nu le kekem, ye nuwo le tɔtrɔm, ye edu dzadzraɖo alo dututu menyawoa megale nyi fiahawo ɖeka ko etɔe dzi vɔ ya. Ebuwo gbale megbe gbɔnɔ zãwo ya va yɔ be decentralisation. Dumegãwo le na mɔnukpɔkpɔ dumeviwo be wo ŋutɔwo netsɔ wo ɖokuiwo. Enu yi hiã wo koa, wo ŋutɔ wɔ ɖoɖo ne ɖokuiwo ne la dzrae ɖo. Vɔ megɔme be dumegãwo ɖe asi le dua ŋuti o. Wogba le megbe anɔ dzɔ. Su nyuiwo la nɔ dumeviwo si eye woka sukulu tutu, kɔdzi tutu, bank kple tɔtɔewo nu sia nu yi koe adzɔ dzi ne mi be nenɔ kɔa me. Ye wòva zu be le wòlea, míaƒe dututu me nyawo ava trɔ zu ʋiʋli. Woakpɔ ɖa be ɖe du kae le wɔe wu ma. Le dua mea, kɔ ka me ye wodze agba le wue? Mekpe adziakɔdukɔa katã, dumeviawo be miadze agbagba miaƒo ƒu ɖe bureau yi woɖo egbea ŋuti ne miabe hiahiãwoa, miabe dzodzrowo, le ye adziakpɔ be kɔa me la nɔ, ye hiahiã yiwo le mia si woasu mia si. Tutu be nya eka mía katã. Ame yiwo ɖo zi dzia woawo le ko sigbe kplɔla na mi ene. Me sia me. Emlɔ anyi kaka fɔa susu nyuie ɖe va nɛ be, O, egbea ne yewo ɖe mɔ ya gɔta le tome tome na wo ɖe manyoa? Yeɖo la ɖe ɖe go godoo. Kplɔlawo woawo tɔe nye be ne mikɔ susua va na wo koa, woali awɔ eŋuti dɔ atrɔe wòazu projet. Eye wòzu projet vɔa, etu ne ga. Woawɔ akɔnta tso eŋuti. Akɔnta yewo wɔa, wola kpɔe be eɖe koko na tso yewo ŋutɔ yewo be gome. Kɔmeviwo be gome. Menye dizizi o, lɔlɔ̃nunue. Vɔa ehiã be lɔlɔ̃nu ma nenɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe si, elabe dua menya eka mía katã. Esia nye Aƒetɔ Kadevi Kɔdzo Etse, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Koevi Bebe, Adiakpɔ Sedekuia ƒe zimenɔla, eɖe eƒe seselãme kple ɖoɖo aɖewo ɖe go wɔ yɔyɔ na dumeviwo ɖe woƒe asidede edɔa me ŋu. Dzidzɔ gã aɖe ŋutɔ wònyo na mí si leke wote na mí dzesidede gbalẽ ya ene elabe nuɖe kpekpe nu ne le wɔm eye dziɖuɖua ma si gbe le eme koa ezɔna nyuie ɖe. Kɔa míkpɔ be dziɖuɖua ena mí ŋusẽ be míawɔ eyi míate ŋu wɔa. Kɔa enye dzidzɔ gã aɖe míawo tsã míadze agbagba eyi ko míate wɔ koa míle wɔ gbe. Kɔa mele yɔyɔ wɔm na adziakpɔtɔwo kekeŋ, amegãxoxo, ɖevi leke ke le gbalẽ tsã ne gbe nye adziakpɔnyigbadzinɔla koa. Mele ame sia ame kpem be wòage ɖe eme. Míawo ke míatsɔ susu ɖeka. Ame ɖeka menya ne vɔ nɔ. Míawo ya ŋkɔ ko míle. Edua ŋutɔe le eɖokui kplɔ gbe. Ne ame ɖe kpɔ nuɖe be eyae la nyoa, negogo mí ne wòaɖee ɖe go míalée kpɔ. Vɔa ne mídee eme negbe enyo koa, edua me ŋkɔ yiyim. Vevie ɖea, emɔ ʋi ɖewo do ne mí tso gakpoa dzi via tutagblẽvia. Etsi ɖe tsona bɔlumɔ dzi dzia ɖa tsona mɔa me va yina tekanyi tsã. Etsi mɔ kekeŋ va tsina tɔgbe ma ƒe me. Eflia dzi kaka kɔ yi kɔa ne tsi dza amewo ŋgba te to nɔ. Vɔa ɖoɖo gbãtɔ yi le mía sia mía akpɔ gbɔ aɖe susu akpɔ ɖa be ɖe leke míawɔ tsia la te va nɔ yi ma. Evelia ee míama adzia kpɔa ale yi ko mɔ be zɔ kɔa me keŋ kɔa mídza tsɔ ŋku kpɔe ame tsokpe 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 atrɔ ɖo hatsotso wluiwluiwo ale be ne ŋua ke koa edɔa la tɔna dzi teƒe ɖe kpekpe nenema ne wòate nɔ bɔbɔe ne mí. Vɔ ele lekea tsã game ya tsã nɔnɔ eme viɖe. Ame yiwo kafla dɔwɔɖu ɖe le wo si ka ɖe eme viɖea, ano le se no xɔ 500 000 francs wote tsɔ nɔ kpekpe ɖe sedekuia ŋuti elabe zazãwo nana anyi dɔwɔnuwo ƒeƒle wole. Vɔa ame yiwo ɖeke mate nɔ wo si dzro o oa, wone tsɔ woƒe afɔwo age ɖe eme kple woƒe susu ɖeɖewo. Ame ɖeka mewɔnɛ wònyo na o. Esia nye Aƒetɔ Koevi Bebe, Adiakpɔ Sedekuia ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Mary dɔwɔƒea ƒe ƒomegbalẽwɔƒea hã ewɔ mɔnukpɔkpɔa ŋu dɔ ɖe nu me na dukɔa ku ɖe ƒomegbalẽ ƒe vevienyenye ŋu to Aƒetɔ Awume Roland GIZ ƒe akametiwo dometɔ ɖeka dzi gblɔ be. Egbea enyi azɔlilemizɔ ke wotsɔ agbalẽ yi ke yevu yɔna be récépissé alo dzesidedegbalẽ ɖe tsɔ na dunenyo habɔbɔ le Adiakpɔ kple Bɔlumɔ dzi. Eye nyi nuwuwu ne afɔɖeɖe azɔli leke mi zɔ ke natrɔ mi tsɔ de dzo se dekuiawo. Vɔa egbea mi kpɔ mi do dzesi be dukɔ ya do wona va akpɔ neneme nuwo teƒe. Enyi didi na mi be nya ƒo na wo ku ɖe ƒomegbalẽwo wɔwɔ ŋu ke yɔna be acte d'état civil wo. Efi ke dukɔ na ƒoƒu ɖe kɔ ehiã be gasiagamea mia nu ƒo na wo tso ƒomegbalẽwo wɔwɔ ŋu. Eye agbalẽa wole akpa etɔ, dzidzigbalẽ li, esrɔ̃ɖegbalẽ kple ekugbalẽ. Emɔ ƒetea asixɔxɔ tɔxɛ ɖe le wo ŋu. Ehiã be dukɔwo nenya leke me ɖoa. Le kpɔɖeŋu mea, dzidzigbalẽa, dzila ɖewo bia be wonɔ dzidzigbalẽ na yewo viwo. Vɔa ke wowɔe na woa, womeva xɔ o. Ame ɖewo lia, womenya be ne ɣeyiɣi le ŋu o. Ne edzi via, ne ɖevia wɔ ŋkeke 45, eɖo awɔ dzidzigbalẽ le ɣeyiɣi ma me. Ne mete wɔe le mairie ɣeyiɣi ma me o kɔa, efia be edze ɖe justice me azɔli zɔ. Donc ehiã be dukɔwo nenya neneme enuyiwo ne woa awɔ afɔɖeɖe ke hiã. Esrɔ̃ɖeɖe ma kpa dzi woƒo nu geɖe. Egɔme nye be ame ɖewo lia wonye atsu kple asiwo vɔa agbalẽ mele wo si o. Ne nya ɖe va dzɔ tsɔa, womate ɖe agbalẽ to wo nɔ be yewoawɔ nui o. Ewɔ be masɔmasɔ alo tukaɖa aɖewo le miame ƒomewo me le miame edua me. Ne agbalẽ mɔ lea ko fia xa nanya leke mate tso enya ɖo. Neneke nye ekugbalẽ tsɛ. Ekugbalẽa ena kpe ɖe etsɔeviwo ŋu, ena kpe ɖe ahosia ŋu alo ena kpe ɖe ahoa ŋu alo ena kpe ɖe dukɔ tsɛ ŋu ne nenya be nukae le dzɔdzɔ ke amewo le kuku o. Le ema mea, ne si be akɔdada me game mawoa, woawɔna liste électorale. Ame yiwo ke kua, woate ŋu aɖe wo to ɖe neneme lista me. Efia be agbalẽ mɔ ƒete gblɔ mi le woame etɔ̃a, asixɔxɔ tɔxɛ le wo ŋu eye ehiã be dukɔ nese nya ma. Eye eƒuƒoƒo ɖe sia ɖe ke woate ŋu awɔ ke dukɔ hã dokɔ ahiã be woaka nu enya ma me nya be ɔsi susu ma me ata mi wɔ mi ƒoƒu evea pɛtɛ wɔ egbe ɖe. Esia nye aƒetɔ Awume Roland, GIZ ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. CFBL, Assemblée de Dieu hamea ƒe mawunyatutuɖonaƒe le Tsievie ewɔ ɖaseɖigbalẽ dede asi wɔna aɖe na nusrɔ̃vi wuiɖekɛ aɖewo nyitsɔ Memleɖa ƒe ɣleti etɔ̃ tedoxea ƒe ŋkeke wuienyia gbe le Kpatefi hanɔƒea le Tsievie. Wɔna sia ƒe taɖodzinue nye ɖaseɖiɖi ɖe ame siawo ƒe eƒe eve tutuɖo si woxɔ le nusrɔ̃ƒea hena wo ɖoɖo ɖe mawunyakakaƒe kple ŋkɔ sia be Gbɔgbɔ Kɔkɔe Dɔwɔlawo. Aƒetɔ Akiti Dotse, CFBL tutuɖoxɔlawo dometɔ ɖeka eɖe nu me ku ɖe tanya Gbɔgbɔ Kɔkɔe Dɔwɔlawo ŋu gblɔ be. Mitsã tanyawoa elabe esi ke tanya do go le sukuvia be nua eye mía katã mídro eŋuti kɔa, ewɔ dɔ ɖo mía dzi eye míedo dzesi be ke le blema eye gbɔgbɔ kɔkɔea dze akɔ ɖe amewo dzia, wodze dɔa dzi kple ŋkunuwɔwɔ eye mawunyagbɔgblɔ ko xɔa ŋusẽ nɔ mawunyagbɔgblɔa dzi be ŋusẽ ya te to to Jerusalem yi Jude yi Samari woyi xexea katã me eye na be nya va mía gbɔ egbe ta ewɔ dɔ ɖe mía dzi. Evelia, mía hã mídi be míawɔ dɔ abe wo ke nene ye na ye míyɔ ŋkɔ ma ta ɖe mía ŋuti. Fifie ŋutɔ woyɔ dɔa ta ɖe mía dzi ya, aleke míawɔe ɖo? Ɖe míate ŋu wɔe atsɔ wu sãtɔa? Vɔa míeka ɖe edzi be Mawu akpe ɖe mía ŋuti míawɔe. Ke mísɔ mía ɖokui na gbevɔ kɔ la, Gbɔgbɔ Kɔkɔea ŋutɔ ata mɔ na mí be aleke wowɔe nene, mía hã míawɔ ɖe le eŋuti. Eye be nyi be nyikɔ aɖi mía ŋuti be Gbɔgbɔ Kɔkɔe be dɔwɔlawo. Esia nye Aƒetɔ Akiti Dotse, CFBL tutuɖo tutuɖoxɔlawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Heme Jean Baptiste, gomekpɔlawo dometɔ ɖeka hã eɖe eƒe seselelãme ɖe go. Seselelãme eyi ke va nam ŋde ya, nyemekpɔe le agbenye me kpɔ o. Elabena nu yi ke kɔm meyi be mayi sukulu ma, kakaɖedzi le keke dzi me bena Mawu gbɔ yewo tso. Elabena nye ŋutɔa, ne mekpɔ ame yiwo ke menye xɔsetɔ oa, wobe nɔna zizi nam tso tso ga ɖe me ke. Kɔa menɔa ɖokuinye, ne mekpɔ ame ɖea, menɔa mawunya gblɔm nɛ. Hafi ye meva se sukua be ŋkɔa, enɔa trɔ be mayi kɔa eyi ke nɔa sukua yim ma, mekpɔ bena fi ɖe kpekpe ke me, ne mete le ʋu mea, ase ŋunyewo katã yi mekana gɔme be magblɔ mawunya. Eye nyateƒe tsã dzesiwo dzɔna. Le kpɔɖeŋu fia ne mele nye mawunya gblɔm ame ɖe fia mekpɔna be aɖatsi le kpɔkplɔm le ŋkume nɛ. Kɔa meva be ah ke Mawu die mawɔ dɔ ɖe ne nyawoe. Kɔa me xɔlɔ̃ nɔ sukua yim kaka egbea nye me dzidzɔ manyagblɔ ɖe yɔm fũu. Edzi le dzɔe be fifia meƒo sɔ, meɖo tɔ tete, me mele si be zu nene bena o afi sia afi ke mea maɖe gbeƒã nya kple makpe ɖe hame nya ŋuti ne hamea ƒe ŋgɔgbedede. Esia nye Aƒetɔ Heme Jean Baptiste ƒe numeɖeɖewo. Nyɔnuwo ƒe ŋkeke nyuie ɣletia me koe míegale eye AHD Togo ƒe ɖoɖo si wòde tome na bubudede nyɔnu aɖewo to to wo ɖokuiwo nuɖoɖe me ŋua le edzi yim si wɔe be míete ɖe aƒenɔ Mensah Kafui vixela le Polyclinique Tsievie ŋu wòɖe nu me ku ɖe eɖokui ŋu gblɔ be. Woyɔnam be Madame Mensah Afi Kafui. Esrɔ̃nye be ŋkɔe nye Huglonu. Mensah tɔ didi mu nyi. Baɖugbeviwo mu nyi vɔa kpali me yewo dim le. Magblɔ be ŋutɔ gɔmedzesukua dzi le EPP Central de kpali me. CPDA funu ye mu xɔe le. Ŋba wɔ CEG 30 août le kpalia me ke. Funu ye ŋba xɔ PCA le. Baka tutu gbãtɔa ŋu etsã le kpalia me ke le lycée Zomayi. Vɔa ŋva xɔ bac evegɔa le lycée de Tokoin le Lome le ƒe 2000 me. Kpɔa le ƒe 2001 mea, ye ŋva wɔ evixelawo be dodokpɔ. To Mawu be amenuveve mea, ŋva xɔ dodokpɔ wa kpɔa ŋva yi sukulu ƒe ame etɔ̃ le Lome ye ŋsɔ xɔ ɖaseɖigbalẽ ke na be ŋtrɔ zu vixela egbea. Ŋɖe srɔ̃ ŋdzi vi ame etɔ̃, nusuvi ame eve, nyɔnuvi ɖeka. Heku ɖe eƒe dɔwɔwɔ mɔzɔzɔawo ŋua, Aƒenɔ Mensah gblɔ be. Mewɔ evixexe be dɔ ya le kɔdzi ke míyɔna be Bon Secours xoxoa game enɔ asi gã me. Funu ye mewɔ dɔ le sigbe vixela nene. Mewɔe so ƒe 2005 va ɖo ƒe 2004 me. Gbɔe ye ŋgba va yi dziɖuɖua be dodokpɔ ke la sɔ mi sɔ ɖo fiɔha me. Ƒe 2004 mea, ŋva ɖu dzi na dodokpɔ ma ye ŋtrɔ zu fiɔhadɔwɔtɔ le Togo be dukɔa me. Kpɔa magblɔ be ke mexɔ dodokpɔ ma tutu gbã, woɖem sɔ yi Agbodrafɔ be kɔdzi. Ebi xexe be akpadzi ke kpo ye mewɔ dɔ le ƒe ɖeka. Eƒe 2006a mea, ŋva va Tsevie. Egɔme be wova sɔ srɔ̃nye tsã so Dapango gbɔ va kpoa ela va zi mía dzi be míanɔ du. Kpoa ena be mía kpata mí va tsi Tsevie be dua me. Donc ena be so eƒe 2006a mea, ŋva le wɔ dɔ le Tsevie be kɔnvitukui dzi kaka na egbe. Le kuxi si ate ŋu anɔ dɔwɔwɔ abe nyɔnu ene ŋua, Aƒenɔ Mensah gblɔ be yemedo go kuxi aɖeke le yeƒe dɔwɔwɔa me o. Nyea tɔxɛ ɖea, magblɔ be nye ŋdo go kuxi ɖe kpe le nyɔnunyenye nye ŋuti sɔ to dɔ ke mu le wɔa ŋuti o. Egɔme be tsãtsã ke mu wɔa, ena be nye ku nyɔnuwo tsã koe la te do ha, nye ku wo koe la te nɔ anyi. Kpoa magblɔ be kuxi gã ɖe kpe mu do nuƒo na mí o. Ne la va nyi be míaƒe tɔwo be akpa dzi koe tɔwo ko la nyi nusua. Vɔa nya magblɔ be le so ke mu tɔe dzi kaka va ɖo fifi ya, ne gba nyi aƒetɔ nyo gba nyi nusu alo nyɔnu tsã, magblɔ be mí wɔna dɔ ɖo du eye sese ƒoƒo nɔna eme na mí. Kpoa nyɔnu nyenye nyea mu nyi kuxi nam o. Boŋua enyi dzidzɔ nam be mu nyi nyɔnu. Heku ɖe nyɔnu ƒe ŋkeke nyui zã si woɖua eƒe ɣleti 3 ƒe ŋkeke nyia gbe la, Aƒenɔ Mensah egblɔ be. Le nyea nukpɔkpɔ nye nua, ke wogbe ɖo ŋkeke anyi be enyi nyɔnuwo be azã kpoa, egɔme be wobu susu ɖe so mía nyɔnuwo ŋuti. Xoxoxoa wonya zi ɖeka be nyɔnuwo tsã li ye woɖo ɖoƒe ɖe le xexea me alo le amegbetɔ ƒomea me. Kpoa ela nyɔ be le ŋkeke wɔn gbea, woaɖe susu so nyɔnunyenye ŋuti le dukɔa me kekeŋ. Tutugbã la dze egɔme so ƒomewo me la va kɔ ɖo dukɔwo me mi le kaka la va yi ɖo dukɔa kekeŋ me. Vɔa ela ga nyi dzidzɔe na nyɔnuwo be le gbe wɔn gbea, nyɔnuwo kpata woakpɔ dzidzɔ tɔxɛ ɖe eye mee azãɖuɖu be nyawo la te ŋu va va eme le. Vɔa nu ke la ƒo ta na wɔn kekeŋ wɔn ela nyi be leke nyɔnuwo be ŋkɔgbedede la te nɔ. Heku ɖe ale si wòte ŋu trɔa asi le eƒe dɔ abe nyɔnu, aƒedzikpɔla kple vixeladɔa ŋua, Aƒenɔ Mensah egblɔ be. Nyɔnu aƒedzikpɔla, míabe dɔa, míatsã mí wɔnɛ kpo sigbe leke nyɔnu ɖe kpekpe la wɔe be dɔ togbɔ be fiɔha dɔ be nyi. Vɔa mí meŋlɔna be be mí nyi nyɔnu aƒedzikpɔla o. Ame evea kpo mí wɔna. Egɔme be míabe dɔdeasi ko le mía dzi ku ɖo míabe viwo ŋuti. Ku ɖo mía srɔ̃ ŋutia, míɖo la lé be na etsã la wɔ. Keŋ gbɔe la gba lé be na edɔwɔtɔa tsã la wɔ. Vɔa nu kee mí dona go ke nyi na kuxɛ vi ɖe na mía kpo nyi na bena le míabe dɔwɔna mea, sigbe leke mía kpata mí nyɛ nenea, ŋɖewo va nana anyi mí yɔna be garde, egɔme be wo ma nɔ axome zã me o, woɖo la va dɔ me. Akpa wɔwoa alo weekend ɖewo ga ɖe mea, woɖo la nɔ dɔ me. Vɔ mía kpata míabe axomea, míabe viwoa, ŋku la nɔ woa dzi ake woa zã me. Gaɖe buwo ne wɔ dzoa, ŋgbadza va nya leke ŋgbodome wɔ va yi ɖo. Vɔa to Mawu ƒe amenuveve mea, míatsã mí le azɔlia dzi. Ke ye be nyi be míawo ŋutɔe wɔ tsãtsã be míanɔ zã me eye míakpe ɖo mía nɔviwo ŋuti le zã wa mea, enyi na dzidzɔ na mí. Togbɔ be nuɖewo guna le ŋuti na mí vɔa, mí xlɔ̃na be ne mí va yi ŋkekea me kpoa míadzrae ɖo. Kpoa kudo Mawu be alɔdoa, mí teŋ le tsã ame evea mí le wɔe. Le Aƒenɔ Mensah Kafui ƒe aɖaŋuɖeɖe na ɖetugbiwo la, egblɔ be ele be ɖetugbiwo nawɔ ɖe sia ɖe ade ŋgɔ le agbalẽnyanya me hena teƒe gãwo xɔxɔ le dɔwɔƒe gãwo. Le nyea nukpɔkpɔ nye nua, kafla dre magblɔ be fike ŋtsa ŋɖo egbea enyɔ. Vɔa le nukpɔkpɔ nye nua magba dzro be egbe be nyɔnuviwo no gba yi ŋkɔ wu míawo ya. Egɔme be ɖaseɖigbalẽ ke míawo míxɔ fifia, amewo gba le ŋkɔ na mí ye enuwo gba le ŋkɔ, enu yeyewo gba le va. Ela nyi dzidzɔ na nyea be nyɔnuviwo kpata alo nyɔnu esɔ be nyɔnuwo kpata woawo tsã woanyi nyɔnu ɖe kee la te ŋu vo le eɖokui si. Vɔa ke ŋgbe ne vovo wa ne te su asiwòa, woɖo la de ŋgɔ le agbalẽnyanya me ye le dɔwɔnawo mea, woɖo la ɖe fiɔ be yenyi nyɔnu. Ye nene be nyawo kekeŋ la gadze egɔme so ƒome kewo me mí lea, ke ŋgbe la va gbã ɖo dukɔa kekeŋ me. Ne mí yi ɖo lãmesẽ be akpa dzia, ela nyi dzidzɔ na mí be ŋkeke kewo la va va míabe kɔŋwo dziwoa, nyɔnuwo ne nyi ŋkɔnɔtɔwo. Egbe be ŋkeke mea ɖekaɖeka aɖewo li. Ne mí yi míabe kɔŋ gãgãwo dzia, mí ɖo la kpɔ be nyɔnuwo woanyi ɖɔkita gãgãwo awɔ dɔ aleke dze ale be na nyɔnuwo. Mí ɖo la kpɔe gbɔ be ame kewo kpɔna nyɔnuwo be dɔwo gbɔ le míabe akpa dzi ko míabe gynécologue woa, nyɔnu gãgãwo woato so funu. Egɔme bena ne wotsɔ nyi nyɔnu, ya amea tsã nyi nyɔnua, nu ke be sɔ va gbɔwòa, wò la te se egɔme kaba. Kpɔa nyea nukpɔkpɔ nye nua, enyi didi ɖe nam bena míabe vi nyɔnuviwo woatsã woadze agbagba le woabe azɔlizɔzɔwo me ne le woabe agbewo me woatsã woate ŋu hlɔ̃ axɔ ɖaseɖigbalẽ ko wogba sẽ ŋu wu mía tɔwo yawo egbea. Esiae nye Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Tsevie Polyclinique ƒe enumeɖeɖe na mí ku ɖe eɖokui ŋu le AHD Togo ƒe ɖoɖo si wòde tome ku ɖe nyɔnuwo ƒe ŋkeke nyuie ɣletia ƒe wɔnawo me. Míanɔ kametete nyawo me agblɔ be D2 fɔbɔl hoʋiʋlia yi edzi le denyigba katã dzi etsɔ kɔsiɖagbe va yi le Doctor Kaolo ƒe afɔbɔlƒoƒea le Tsevie. Espoir tso Tsevie kple Hirondelle tso Kuve wodo go eye wode age ɖekaɖeka na wo nɔewo. Kametete ƒe nya sia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Shalom Tɔfaya kple Gaetan Musu woe wɔ mɔɖaŋudɔa. Hafi míadzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be. Aɖiakpɔ kple bɔlumɔdzi ekɔwo me sedekuiwo xɔ dzesidedegbalẽ tso dukplɔƒea gbɔ. Mawunyasrɔ̃la wuiɖekɛ aɖewo xɔ ɖaseɖiɖigbalẽ tso CFBL mawunyatutuɖonaƒea gbɔ le Tsevie. Nyɔnuwo ƒe ŋkeke nyuie ɣletia me ɖoɖowo le edzi yim. Aƒenɔ Mensah kafui ɖo dze le eɖokui ŋu. Ke míegale mia kpem be mianɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo.